Sino que Dos opciones, dice, de cuarto de libra y de la parrilla con no se tocino, escucha. queso, mozzarella, verduras, pepinillos y salsa barbecue. No se escucha nada Desde acá vale 6 la pequeña. porque esta pantalla está dañada. Dice carne 55 centímetros, queso americano, nuestras deliciosas ramillas de cebolla apanados, bañados en salsa barbecue. Viste de caballo, 25 mozzarella, huevo frito, cebolla grillé, dorada a la plancha y adicional con salsa italiana. Pescado italiana, carne con mozzarella, adicional salsa italiana, queso parmesano y mayonesa. La callejera. Viene con smoke. Vamos a esperar 5 minutos. 4 de libra, dice, carne de res a la plancha, queso de mozzarella, papa perro y salsas, dice. Con papas fritas. Hay por ahí en hamburguesa. Le 5.50. falta La hawaiana hamburguesa 7.25, carne con queso, mozzarella y piña. La Filadelfia, lomo de res a la plancha con cebolla grillé, queso americano, mayonesa. La criolla, 4 de libra, dice, de carne de res a la plancha, tocino, queso americano, cebolla grillé, barbecue, mayonesa y salsa de tomate. La mexicana me llamó la atención. ¿También? Frejo. La criolla. ¿Qué más? No, no, y las bebidas, las papas. Tenemos papas aquí. Una porcioncita. Hay papas artesanales y papas francesas. Palitos de cebolla. Del otro lado. Y de ahí hay estas. Jugos. De pollo también hay. Por si acaso hagamos. Pechuga de pollo a la plancha con salsa barbecue, verduras y mayonesa. Sándwich de pollo con crujiente, tocineta, verduras, salsa barbecue, queso mozzarella y nuestra salsa de miel mostaza. Pollo con miel mostaza, con salsa. De ahí hay postres. Pie, brownie, helado y milkshake. Bebidas gaseosas, agua, cerveza, jugo corralito.